Ymharadwys y dŵr, mae un broblem sydd angen sylw Noel a Leslie ar frys. Mae'n anodd dychmygu bod un o drychinebau mwyaf reefs canolbarth America wedi achosi gan 6 o bysgod yn unig, a ddihangodd o aquariwm yn Florida yn ystod Corwynt Andrew yn 1992. Does gan y Dreigiau, sy'n wreiddiol o'r môr tawel, ddim ysglyfaethwr naturiol yn nyfroedd yr Iwerydd, ac mae pob menyw yn dodwy 2 filiwn o wyar flwyddyn. Mewn 10 mlynedd, bydd dreigiau môr wedi gwrchfygu'r Caribi gan gynnwys CIWBA. Mae hanner y rhywogaethau sy'n y reef erbyn hyn mewn perygl o gael ei disodli gan y pla yma. Mae'n broblem anferthol, ac mae'n edrych yn debyg nad oes ateb i'r broblem honno. Ond nôl yng nghyffiniau cyfarwydd Gerddi'r Frenhines, mae Noel wedi bod yn amyneddgar yn datblygu syniad go wreiddiol. Mae wedi darganfod bod dreigiau môr yn cael eu bita'n ddyddiol gan grwperiaid a siarcod yn eu cartref yn y môr tawel. Felly mae eu cefndryd Caribiaidd angen ei perswadio bod dreigiau môr yn gwbl addas i'w bwyta. Y piga hynod wenwynig sy'n poeni'r ysglyfaethwyr. Mae angen i'r grwperiaid sylweddoli bod eu taflod, sydd wedi ffurfio gartilag, yn ei diogelu rhag y piga. Ond, dim ond un ffordd sydd o wybod y gwir. Ar ôl misoedd o drio, mae'r dasg wedi chwblhau. Mae'n haws perswadio siarcod. Mae eu taflod hwytha hefyd wedi ffurfio gartilag, sydd ddim yn cael ei niweidio gan y piga gwenwynig. Ar ôl 2 blynedd o waith caled ac ymynedd, mae'n debyg bod dulliau Noel a'i dîm wedi bod yn llwyddiannus ac wedi hailgreu ar hyd 100 milltir o reef Gerddi'r Frenhines. Los últimos monitoreos que nosotros hemos hecho de pez león, hemos observado que han disminuido las densidades de estos individuos, o sea que las poblaciones se están haciendo más pequeñas. ¿Qué tú crees de esto? ¿Crees que con la experiencia que tienes esto? Minimizar el daño que se le podría hacer a la naturaleza, tratar de enseñar a los depredadores a consumir ese tipo a esas especies. Dijiste algo que me interesa, que los peces aprenden. ¿Tú crees realmente que los peces aprenden? No, estoy seguro. ¿Estás seguro? Estoy seguro que aprenden. Felly erbyn hyn, gall pysgod brodorol ddychwelyd yn araf mewn niferoedd mawr.